So welcome everybody. What's very nice is I'm closer to you than I am to home. I'm actually in Bangkok, so first time in 3 years, so it's lovely to be here. And obviously I'm from the Kent Business School, which is part of the University of Kent, and we very much are about giving you the opportunities for your ambition, to where you want to end up. So my name is Charlotte Linsdale and I'm the Internationalisation and Recruitment Manager for Kent Business School, and we are one of the largest divisions within the business school. Okay, so for those of you who don't know, Kent Business School, part of the University of Kent, and we are in the southeast of England. So we are based at Canterbury, our main campus is in Canterbury, but we also have a business school within the Medway Campus, and then the University of Kent also have campuses both in Paris and in Brussels. ค่ะเคนนะคะจะดัง Business School ด้วยแล้วก็ Kent Business School เนี่ยค่ะจะอยู่ที่ Medway นะคะแล้วก็จะมีอยู่ที่เมือง Canterbury นะคะอันเนี้ยนอกจากที่เคนเนี่ยจะอยู่ที่ UK แล้วเคนยังมีแคมปัสอื่นๆที่ฝรั่งเศสแล้วก็เบลเยียมด้วยนะคะ So why KBS, why Kent Business School, was a number of different reasons why you should consider studying with us. First and foremost is obviously academic excellence. We have a very strong field here, an international reputation for our quality of our research, and our professors, our readers are teaching you on your programme. And we're very proud to have 8 of our top professors who actually are cited as within the top 2% of the most influential scientists by the recent research study by Stanford University. So they will cross all different subjects fields, from business analytics, marketing, HR, logistics. So you will be taught by very strong academics in your particular chosen field. So then we also have sustainability and innovation. We are known as the School for Sustainable Innovation. So that is embedded across all of our programs and all the modules and the activities within the school. And of course, our main accreditations and professional recognition. So again, we are extremely proud to be triple accredited, which puts us in the top 1% of business schools globally. We have the 3 main accreditations through ASCSB, EQUIS and AMBER. And that's a real kite mark of quality across not only academic, but your student experience as well. ก่อนอื่นนะคะต้องพูดเลยว่า Kent Business School เนี่ยค่ะทำไมทุกคนต้องอยากเรียนที่นี่นะคะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ quality นะคะเรื่องของ research quality นี้ก็คือถ้าสมมติว่าไม่ดีจริงเนี่ยจะไม่ได้การรับรองจากหลายๆที่นะคะข้างล่างนี้ตั้งแต่ AACSB ยันEQUIS เนี่ยทั้งหมดนี้ก็คือเป็นที่รับรองต่างๆเรื่องของการเรียนการสอนและที่ได้รับรองแล้วก็แบบโดยเฉพาะแบบมหาลัยเนี่ยมีแค่ 1% เลยนะคะของ Business School ทั่วโลกเนี่ยที่ได้ทั้งหมด Triple Crown ได้ในด้านของ AACSB EQUIS และ AMBA ซึ่งจะบอกได้เลยว่าแบบใน UK เนี่ยมีน้อยมากแล้วก็เคนก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับการรับรองแล้วก็ได้รับ Triple Accreditation ตรงนี้นะคะนอกจากนั้นนะคะยังได้รับแบบเหมือนแบบชื่อว่าแบบเป็น Sustainability and Innovation School ด้วยซึ่งอันเนี้ยก็คือมีการแบบปรับปรุงพัฒนาตลอดเวลาแล้วก็มีคนเก่งๆที่จบที่นี่เยอะแยะเลยนะคะจาก Statistics Research ที่เขาได้ทำโพลขึ้นมาในแต่ละปีค่ะSo not only with the academic side, also we have a very strong corporate connection. So this is all about your employability. And we have very strong links with both international, national and regional businesses. So that really does bring your business skills to your study, because we have guest speakers come in, you have opportunities to do in-company schemes, the year in industry options. So it's very much working with business as part of your studies. So it's both the theoretical side of business, but very much the practical side of business as well. We also have a dedicated student support team to help you throughout your learning journey. And also for those of you who are strong entrepreneurs or intrapreneurs, we have the Aspire Lab, which
is basically an opportunity for you to undertake a business startup journey program, 12-week co-curricular, so you can do it alongside your main masters, but it's very much to build up those skills if you want to become your own business leader, you want to start your own business. And then obviously we are very global and we are diverse. We have over 157 different nationalities, and then on top of that, 50% of our own staff are from overseas territories as well. So it is very much a global community, which is mirrored across the whole University of Kent as well. We are not unique within the business school, it is very much across the whole university. นอกจากเรื่อง ranking หรือเรื่องของการรับรองการเรียนการสอนแล้วนะคะมากไปกว่านั้นนะคะก็ Kent Business School เนี่ยก็จะมี connection ต่างๆกับทางบริษัทที่เป็นพาร์ทเนอร์กับทางมหาลัยทำให้นักเรียนนะคะได้มีโอกาสไปทำindustry placement หรือว่าเป็นเรื่องของการ internship ต่างๆซึ่งมันทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นในการที่จะได้รับการว่าจ้างนะคะในบริษัทต่างๆหรือว่าได้รับ opportunity ที่ดีตรงนี้ค่ะตั้งแต่เรายังไม่จบเลยซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นแบบเหมือนจริงๆแล้วเคนนะคะมีทั้งคอร์สที่เป็นแบบตัวแบบคอร์สที่บวกกับไปฝึกงานหรือว่าทำงานในอุตสาหกรรมที่เราสนใจจริงๆด้วยที่เป็นอยู่ในเครือของพาร์ทเนอร์ของ Kent Business School นะคะซึ่งอันนี้จะดีมากๆเลยคือน้องหลายๆคนบางคนก็คือได้มีโอกาสได้ลงฟิลเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้งานได้อาชีพไปเลยเนาะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเราจะมีฝ่าย student support ที่จะช่วยบอกว่าเราควรจะไปยังไงหรือว่าจบแล้วเราจะทำ CV หรือสัมภาษณ์ยังไงเพิ่มเติมซึ่งตรงนี้เขาจะคอย guidance ให้เราหมดเลยว่าจะไปยังไงเวไหนมีคอย support ตลอดเวลาแล้วก็มี Aspire Lab ซึ่งอันนี้ดีมากเลยสำหรับใครที่โอเคจบ Kent Business School แล้วเพิ่งรู้สึกว่าอยากจะเป็นentrepreneur อะไรแบบนี้ค่ะเขาก็สามารถให้เราจอยตรงนี้ได้ฟรีเลยเป็น Aspire Lab ที่จะเหมือนจะทำ startup ขึ้นมาควรจะรู้อะไรบ้างจะมีคนที่เก่งในด้านต่างๆมาให้ความรู้แล้วก็เป็นแคมป์ที่ให้เราเวิร์กช็อปแล้วก็ออกมาได้แบบแนวคิดด้าน entrepreneur แล้วก็ได้ออกมาทำจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง global and diverse school เนี่ยที่มีมากกว่า157 nationality นะคะที่มาเรียนที่นี่นะคะทำให้เกิดความหลากหลายทางเชื้อชาติภาษาและ culture เยอะมากซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเลยแล้วก็ทำให้เกิดความ variety ในมหาลัยมากขึ้นนะคะ So obviously we have our main business school accreditations, which we're very proud of, but also course recognition and accreditation. So this is the professional stamp, as it was, to those particular subject areas that you want to undertake. So you have the top level of the business school, so the excellence there, but then you have excellence and the kite mark through the individual professional accreditations. And I've just listed some of them here. So for example, you've got CIPD for HR, you've got SILT and SIPS for logistics, you have all the finance one with Bloomberg, GARP, Primera, CFA, management and marketing through CMI, Amber, obviously project management. So these will all be logos which are very important to you when you look at a different program or study, if it be with Kent or elsewhere, because this is the professional qualification, the professional stamp of approval that if you want to go into, say for HR, you've got those extra kind of skills that the accreditation body for HR, CIPD, have already flagged as important. So that is of great importance when you are looking at the program study level. อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกแบบการรับรอง accreditation ต่างๆเพิ่มเติมนะคะที่เป็นการการันตีแล้วก็คอนเฟิร์มเพิ่มเติมนะคะว่าทำไมนะคะทุกคนต้องเลือก Kent Business School ค่ะซึ่งอันเนี้ยก็บอกเลยว่าไม่ได้มาง่ายๆนะคะอันเนี้ยเคนก็มีแบบการสะสมมาเป็นระยะเวลาหนึ่งจนเขาได้รับการแบบรับรองจากหลายที่แล้วก็ได้รับชื่อเสียงมากมายค่ะSo it's spoken about why business school, why the business school at Kent. And this is just kind of put in perspective where we are. So this is Canterbury Campus. So it's a beautiful green campus. We're situated at the top of the hill overlooking the historic city of Canterbury.
but everything that you possibly need is on this campus. So you've got a cinema, you've got various different eateries, you've got music venues, you've got student union with the nightclub there, you've got accommodation on campus. Everything that you could possibly think of, we have on campus, but that gives you the aerial view of what our Canterbury site looks like. นี่นะคะเป็นแคมปัสแคนเทอร์เบอรีนะคะเมืองแคนเทอร์เบอรีนี่คือน่าอยู่มากด้วยความที่เป็นเมืองแล้วก็มีป่าล้อมนะแต่ว่ามันไม่ได้ป่าอย่างนั้นนะมันมีความแบบเขียวชอุ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะแบบเป็นอะไรที่บรรยากาศที่เหมาะแก่การเรียนมากเพราะว่ามันจะแบบอากาศไม่เป็นมลพิษแล้วก็ที่เนี่ยนะคะก็ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายทั้งไนท์ไลฟ์มีผับมีบาร์มีที่เป็นมิวสิกเซ็นเตอร์แล้วก็มีพวกโรงหนังอะไรเงี้ยมีทุกอย่างครบเลยก็คือจบในแคมปัส accommodation มีทั้งแบบในมหาลัยเองด้วยเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งสะดวกสบายมากแทบจะว่าตื่นแล้วเดินไปเรียนได้เลยนะคะแนะนำเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาแล้วก็Canterbury Campus เป็นยังไงอันนี้แนะนำเลยค่ะAnd then these are a couple of pictures just of Canterbury. So you've got the interior of our Simpson building, which is a brand new building. It's only, where are we now, 4 or 5 years old. It actually won the REBA Architectural Design Prize for the southeast of the UK. It's a beautiful building inside, and obviously you've got the outside there as well. And then that picture in the middle is overlooking the historic city of Canterbury from where the students are. So gives you a sense and feel of where we are in Canterbury. นี่นะคะก็จะเป็นตึกซิปสันนะคะที่แบบเป็นbuilding ใหม่นะคะเพิ่งเกิดไม่นานแล้วก็เนี่ยเป็น building ที่เขาจัดขึ้นมาเพื่อให้เหมาะแก่สภาพการเรียนรู้ที่สมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะแนะนำมากๆ And then in contrast we have our Medway Campus. So Medway Campus is a shared campus with 2 other different universities. We have Greenwich and Canterbury Christchurch down there as well, but this is shared facility. We have our main Kent facilities, but we also share obviously the campus and some of the facilities with them, and also we have certain facilities on the actual historic campus as well. So that's the old naval boatyard there, so submarines, warships, all kinds of things there. But it's a different type of campus, definitely. But we do have a free shuttle bus that goes every hour, early in the morning to late at night, to and fro our Canterbury sites as well. So if you wanted to have a feel for Canterbury, or you have friends staying at Canterbury or friends staying in Medway, there is the free shuttle bus that students can take to go between them. It's about a 40-minute journey. Medway is actually closer to London, but both are accessible through the high-speed train link. นี้เป็นแคมปัส Medway นะคะที่เราพูดไปข้างต้นว่าที่เป็น Kent Business School ที่อยู่ที่นี่ซึ่งตรงเนี้ยค่ะจะใกล้ไปลอนดอนกว่า Canterbury แล้วก็บางคนเนี่ยก็พักที่ Canterbury แล้วก็นั่งมาเรียนที่ Medway ก็มีนะประมาณนั่งรถบัสประมาณ40 นาทีนะคะแล้วก็ Medway เนี่ยจะมีความแบบมีบางพื้นที่เป็นพื้นที่อนุรักษ์เนาะด้วยความที่เคนเป็นเมืองแบบ historic เนาะซิตี้แล้วก็ด้วยความที่ Medway เนี่ยมีนักเรียนมาอยู่เยอะก็จะมี facility ต่างๆของมหาลัยไว้ให้ใช้ด้วยเช่นกันค่ะอยู่ที่นี่ไม่เหงาแน่นอนเพราะว่าหลายๆคนน่ะก็จะแบบนั่งไปมา Canterbury Medway กันเยอะเหมือนกันนะคะใช่ And then again, this is some of the different architecture down in Medway. So that in the middle is Rochester Cathedral. So Rochester would be where you'd graduate. If you're studying in Medway, Canterbury Cathedral will be where you graduate if you're studying in Canterbury. And Rochester's very famous for Charles Dickens. So again, both have got their very historic backgrounds to them, and that building you can see there, that's the Drill Hall Library. It is the largest and longest library in Europe. So definitely, obviously, the resource and facilities that you would have is second to none. นี่นะคะก็จะให้เห็นเลยว่าจริงๆ Medway เนี่ยจะเป็นแบบความผสมผสานของตึกที่เขาอนุรักษ์ไว้แล้วก็เป็นสถาปัตย์ใหม่ๆด้วยนะคะซึ่งเป็นความกลมกล่อมที่แบบลงตัวเลยในเมืองนี้นะคะแล้วก็จะมีทุกอย่างครบทั้ง library แล้วก็อย่างอื่นๆอีกที่เป็น facility สำหรับนักเรียนเนาะก็เหมาะแก่การมาเรียนมากๆเลยที่นี้น่ารักเลยนะเมืองนี้แนะนำค่ะ
So how do we teach and how do you learn? So this is about the education delivery. So obviously our masters are 1-year masters, and they're built around two main stages and 3 terms. So you have 12 weeks and 2 terms. So in stage 1, you have term 1 and term 2, and then you have the summer term, which is stage 2, which is term 3. And in between each of those 12 weeks, you would have 1 reading week as well. So you have access to in-house academic, pastoral and employability support, and the assessment will be via a mixture of coursework and exams. Some of our programs may not have exams, it's just different kind of assessments that you would be asked to do. And then there's obviously the industry present, so you have guest speakers, you have live case studies and kind of pitch it ideas, which is the in-company schemes where companies might pose a particular issue they have, and you as a student group need to work together to solve that issue for a live case study as it was. การเรียนนะคะก็คือการเรียนที่นี่และการสอนเป็นยังไงก็คือจะมีทั้งหมด2 stage นะคะแล้วก็มีทั้งหมด3 เทอมเรียนทั้งหมด12 วีคใน2 เทอมนะคะซึ่งก็จะแบบมีเทอมแรกเทอม2แล้วก็เทอม3เนี่ยก็จะเรียนน้อยลงแล้วจะมีแบบเหลือสมมติป.โทก็จะเหลือเป็น time dissertation แต่ว่าถ้าเป็นป.ตรีเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียนเทอมแรกเทอม2เทอม3ก็จะเป็นช่วง summer นะคะใช่แล้วก็นอกจากนั้นนะคะเคนน่ะก็ยังมีการแบบคิดถึงนักเรียนมากๆด้วยมีทั้ง in-house academic แล้วก็ employability support ซึ่งเรื่องของการถ้าสมมติ academic เราไม่แข็งแรงหรือเรื่องที่เราจะหางานอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คือสามารถไปติดต่อหน่วยที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ได้เขาก็จะดูแลเราเบื้องต้นแล้วก็แนะนำให้เราแบบรู้สึกconfident ขึ้นในการที่จะไปทำสอบในหรือว่ามีปัญหาเรื่องการบ้านทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถติดต่อแล้วก็ขอคำปรึกษาเพิ่มเติมได้นอกจากนั้นก็จะมีแบบindustry แบบมาแบบให้เป็นแบบ live case study แล้วก็ pitch ด้วยซึ่งอันเนี้ยดีมากๆเลยทำให้เหมือนแบบเราได้เอาสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอะค่ะมาแบบเพิ่มเติมแล้วก็แบบได้สะสมประสบการณ์เพิ่มเติมมากขึ้นโดยที่แบบเราเรียนผ่านเคสที่เกิดขึ้นจริงเนาะอันนี้ก็แนะนำเลยเผื่อแบบใครสนใจนะคะ And then obviously we touched on before, we have a very much research-led employability approach. There's a focus on the employability, internationalization, sustainability and innovation embedded across all the programs and all the modules. You have the optional industrial placement, which is offered across all of our MSc programs, and the in-company scheme as well, which is available to all the programs as well, also briefly touched upon. หลายๆคอร์สนะคะที่เป็น industrial placement นะคะตามที่พี่ซันนี่ได้แจ้งเบื้องต้นก็คือจะเรียนทั้งหมด12 วันเนาะซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่เหมือนบางคนเขาอยากจะมีความ practical มากขึ้นอยากจะได้ลงมือทำจริงช่วย case business ต่างๆของบริษัทที่มีจริงอะไรเงี้ยก็คือก็แนะนำเลยเนาะแล้วก็อันเนี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่แบบเขาเพิ่มอยู่ในหลักสูตรเลยแล้วก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเลือกเวนี้ได้เลยเนาะSo then what courses do we offer? So we have what we class as kind of conversion courses. So you don't have to have done a background in your first degree in this area. So we have at Canterbury, MSc Leadership and Management, MSc International Business and Management, MSc Marketing, MSc Logistics and Supply Chain Management, Business Analytics and Finance and Management. And then at Medway, we have our HRM, Human Resource Management, Strategic Project Management, and then also Healthcare Management. So these are, as I say, are all programs where you do not have to have studied in that area before. There's a couple of caveats I would say is for business analytics, we would recommend students have some quantitative skills. So you may have studied statistics or mathematics or economics in your first degree in 1 or 2 modules. So it's just to give you that understanding on quants. And also our strategic project management program, that's one program that is offered on 2 cohorts in September and in January. So our next intake will be this coming January in 2023. And with all of these, we do offer the industrial placement option. ค่ะซึ่งหลายๆคอร์สนะคะคือมันจะเป็นแบบคือเคนพยายามจัดหลักสูตรมาให้สำหรับ
เหมือนคิดถึงคนหลายๆแองเกิลคนที่มีประสบการณ์เฉพาะด้านคนที่ไม่มีประสบการณ์มาเลยเฉพาะด้านนั้นแต่อยากจะเปลี่ยนสายอันนี้ก็เป็นมหาลัยและคอร์สต่างๆที่เหมาะสมกับเรามากๆเช่นกันนะคะอันนี้แนะนำเลยเพราะว่าอย่างเช่นสมมติบางคนเนี่ยอยากจะไปเวของBusiness Analytics แต่ว่าจริงๆแล้วจบด้านอื่นมาที่มีวิชาคำนวณบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเซลล์คอนฟิเดนซ์ขนาดที่แบบเราจะไปได้ไหมเราจะไปไหวไหมซึ่งอันเนี้ยก็แนะนำเลยเพราะว่ามันจะเป็น Business Analytics บวก Industrial Placement เป็น option ซึ่งอันเนี้ยถ้าสมมติเราไปทางเวเนี้ยนอกจากที่เราจะได้เหมือนแบบเรียนที่เป็น Business Analytics แล้วเราจะมีความรู้สึกconfident มากขึ้นหลังจากที่เราได้ไปฝึกงานแล้วก็ได้ทำ placement เพิ่มเติมนะคะซึ่งอันนี้แนะนำเลยหลายๆคนที่อยากจะเปลี่ยนสายหรือหลายๆคนที่อยากจะได้ลงมือทำจริงในด้านที่เราอยากจะเรียนต่อเพิ่มเติมอันนี้ก็คือเป็นคำตอบที่ดีเช่นกันนะคะสำหรับKen Business School ที่มีคอร์สแบบนี้นะคะAnd then for programs where we do need you to have a little bit of prior knowledge would be our three main finance programs, finance, investment and risk, and our new fintech program. And then at Medway would be the digital marketing and analytics, where we would recommend you to have marketing background for that one. Again, all of these programs have industrial placement options. And for our quants-based programs, we do offer a free quants workshop prior to the start of your studies in September to give you a little bit of refresher skills. So that would cover maths, stats, Excel, and Python as well. ซึ่งถ้าเป็นด้านคอร์สด้าน finance ต่างๆนะคะก็คือมันจะมีแบบวิชาเพิ่มเติมที่อยากจะปูพื้นฐานให้นักเรียนที่จะไปเรียนตรงนี้ด้วยแบบ for free เลยก็เป็นการแบบปูพื้นฐานเรื่องแบบ academic แล้วก็เรื่องของแบบพวกวิชาที่ต้องเป็นแบบเฉพาะด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้ก็แนะนำเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าถ้าเรียน finance ที่นี่แล้วจะรอดไหมเราจะไปไหวไหมอันนี้ก็คือแนะนำเลยว่าเขาจะมีปูพื้นฐานให้ก่อนเนาะซึ่งบางคนน่ะก็จะเลือกเป็น MSc Finance เฉยๆหรือบางคนอาจจะเลือกแบบเป็น MSc with Industrial Placement นะคะก็อันนี้ก็คือเป็น option เลยแล้วแต่เราว่าจะเลือกแบบไหนแล้วก็มากไปกว่านั้นนะคะคอร์สที่ได้รับความสนใจมากสุดเลยนะคะก็คือ Digital Marketing Analytics นะคะอันนี้เป็นคอร์สดังคอร์สปังของเคนเลยซึ่งหลายๆคนเนี่ยแทบว่าจะแบบต่อคิวกันเข้าเลยนะคะก็คือเป็นคอร์สตัวชูโรงของตัวKen Business School เช่นกันนะคะซึ่งอันนี้แนะนำว่าถ้าอยากสมัครต้องรีบนิดนึงนะคะเพราะว่าเต็มไวมากเลยแล้วก็เป็นคอร์สที่ป๊อปปูล่ามากๆเลยค่ะปีนี้ And then finally we do have the MBA which requires a minimum of 3 years managerial work experience and we offer two programs under the MBA. We have our main one which has a September start and then we're now just introducing a global MBA starting for January 2024 and it will be an online MBA only. So this will be it will be the same kind of structure as the in-person one, but it will be predominantly all online with 2 opportunities for students to come over to the UK as part of the studies. สำหรับ MBA นะคะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายๆคนให้ความสนใจกับเคนนะคะเพราะว่าด้วยความที่ได้รับการรับรอง Accreditation AMBA ด้วยนะคะแล้วก็เคน MBA เนี่ยก็คือจะค่อนข้างต้องการ requirement ที่3 ปีใน managerial level experience นะคะแต่ว่าถ้าหากไม่ถึงยังไงเนี่ยก็สามารถติดต่อที่คอนซัลท์เผื่อว่าจะได้แบบให้ส่งเป็นเคส by เคสพิเศษให้เคนพิจารณาอีกทีได้นะคะเผื่อใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าจะเป็นคอร์สออนไลน์ก็จะเป็น global MBA นะคะที่จะเปิดเฉพาะแจน24เท่านั้น And then finally we have our PhD. So we have them across all of our main disciplines and across both campuses. ส่วนถ้าเป็นป.เอกนะคะ PhD เนี่ยก็จะมีหลายสาขาหลายแขนงเลยอันนี้ก็คือเราอาจจะต้องหาprofessor ก่อนนะคะก็จะง่ายขึ้นในการที่จะได้รับ offer แล้วก็ได้ไปเรียนนะคะพอยากสุดคือการหา professor นะคะซึ่งจะมีทั้ง full time แล้วก็ part time เลยก็ deadline ก็ต้องสมัครภายใน31 ตุลาคม 2023 นะคะ
So entry requirements, so we would require students to submit a detailed personal statement. So that's very much focused on personal to you. Why Kent? Why the business school? Why that course? What's your future aspirations? So very much think about what you want to put in that personal statement and make sure you do actually make it for Kent. Not for a different university, because obviously you want to show why you want to study with us. So it's about a 1A4 page, very easy to do, and just obviously just be very honest on why you want to study. Then obviously a 2 degree or equivalent. English, we require an IELTS equivalent of 6.5. Or if you're studying at an international school on an international program, we can waive your English requirements on that. And then one academic reference or an employer reference would be okay if it has been a number of years since you were actually at university. requirement ในการที่จะเข้าเรียนที่เคนนะคะที่ต้องการเลยก็คือ SOP ที่ strong SOP ที่แจ้งเลยว่าทำไมถึงอยากเข้าเรียนที่เคนทำไมต้องเรียนbusiness school ของเคนทำไมอยากเรียนคอร์สนี้และมีlife goal ยังไง future career aspiration ของเรามีไหมคืออะไรเขาต้องการนักเรียนที่อยากจะเข้าเคนจริงๆไม่ใช่นักเรียนที่ทำ SOP เพื่อหวานทุกมหาลัยเพราะฉะนั้นถ้าอยากเข้าที่นี่ต้องเขียน specific มาเลยนะคะว่าทำไมเนาะถึงเป็นเคนแล้วก็มากไปกว่านั้นนะคะเรื่องของเกรดนะคะอันเนี้ยค่ะแต่ละมหาลัยจะแบบที่จบมาจากไทยอะค่ะจะดูได้แบบไม่เท่ากันแต่อันนี้เราติดต่อพี่คอนซัลท์ได้เพิ่มเติมเลยพี่คอนซัลท์จะช่วยดูให้ว่าสมมุติเราจบมหาลัย A เนี่ยสำหรับเกรดที่จะเข้าเคนต้องใช้เท่าไหร่อะไรแบบนี้ส่วน English requirement นะคะเป็น academic IELTS 6.5 overall นะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าไม่สอบเป็น6.5 IELTS academic เนี่ยก็สามารถใช้ TOEFL แล้วก็อื่นๆอัปโหลดอัพเอกสารไปแทนได้แต่แนะนำนะคะถ้าสมมติว่าไปสอบ IELTS แนะนำสอบแบบ IELTS Academic UQVI นะคะเผื่อกรณีที่คะแนนออกมาแล้วไม่ถึง 6.5 แต่ถึงคะแนนที่ต่ำกว่าและถึงpre-sessional นะคะก็สามารถสมัครได้จะได้แบบชัวร์เลยเราได้ไปที่นี่แล้วก็ใช้1 academic reference นะคะ recommend letter นั่นเอง And then what we go on to our scholarship and bursaries. So scholarships, we do have our course director scholarships, which are awarded to students who have extremely strong first class equivalent GPA. And we would offer that at offer stage, and that's worth $2,500. We have dedicated MBA scholarships of up to 25% off the tuition fee. And we also have bursaries, which are aimed at students who are in more financial hardship. So you don't have to have a very high GPA of 3.9. You could have a GPA of 2.6, 2.7, for example. And it's because it's just very much based on your financial hardship. เรื่องทุนนะคะเคนก็คือมีทุนไม่อั้นเยอะมากเลยอันแรกเลยนะคะขอเริ่มจากด้านบนเป็นทุน 2,500 ปอนด์สำหรับคนที่มีเกรดเฉลี่ยสวยงามมากนะคะอันนี้ก็คือแบบมากจริงๆนะคะจะได้ทุนนี้ไปเลยแล้วก็ MBA scholarship นะคะ up to 25% นะคะลดจากค่าเรียนนะคะอันนี้ก็คือแนะนำมากเลยเพราะว่าถ้าเราตั้งใจจริงนะคะหลายๆคนได้เลยนะทุนนี้ส่วน Ken Business School นะคะก็จะมีทุนนะคะ up to 3,000 ปอนด์นะคะสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องfinancial ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้จะพิจารณา case by case อีกทีนะคะและใครนะคะที่จ่ายตังค์นะคะก่อนแล้วก็ภายในเดือนมีนานะคะก็คือจะได้รับ 10% ลดนะคะอันเนี้ยก็จะเป็นสำหรับ Ken Business School เท่านั้นซึ่งอันเนี้ยมีจำกัดนะคะเรียกว่า early bird discount นะคะ And then we move on to the actual financial discounts that we offer. So our main one is the early bird discount. So students can get 10% off their tuition fee by simply applying to us and accepting to us early. So for those starting in September, you need to apply before the end of March and also pay the deposit
by the end of April. And those who are looking at a January start, it's to apply before the end of September and to pay the deposit by the end of October. And that's 10% off. Now, also for students who may have studied at Thammasat University, the University of Kent have a 10% discount for those students who progress on to us at the University of Kent. So what's good for you guys who are also considering studying at Kent Business School, you can actually have both discounts. So you could have the early bird discount if you apply within the set criteria by applying early and paying early. And also if you have studied at Thammasat previously, you will also qualify for that 10% discount. So you could have 20% discount on your tuition fee by joining us within the business school. และข่าวดีนะคะสำหรับใครที่จบธรรมศาสตร์นะคะจะได้ on top อีก 10% ลดราคาค่าเทอมนะคะสมมติว่าเราได้ลดค่าเทอมแล้ว 10% early bird discount และก็เป็นนักเรียนที่จบธรรมศาสตร์ด้วยเราก็จะได้บวกกัน10บวก10ได้ 20% off in total เลยนะคะสำหรับ tuition fee discount นะคะซึ่งใครนะคะที่ได้ offer เค้นมาก่อนวันช่วงแรกนะคะก็จะก่อนวันที่31 March เนี่ยก็คือต้องจ่าย deposit นะคะภายใน30 April คุณก็จะได้รับไปเลยนะคะ 10% discount tuition fee แต่ว่าถ้าใครนะคะที่สมัครนะคะหลัง30 September 2023 นะคะแล้วก็จะไปเรียนในJanuary 2024 เนี่ยต้องจ่ายตังค์ deposit นะคะภายใน30 October 2023 นะคะก็จะได้ไปเลยค่ะ 10% ลดราคานะคะจากค่าเทอมปังมากๆเลยค่ะอันนี้แนะนำนะคะ So that's the end of my presentation. Now if there's any questions that anyone might have, then yeah, feel free to put them in the chat.